Fare değil mi o? Farenin büyüğü işte. Tosal deriz biz. Arkadaşlar bizim tavuk yerimizi yakalamış kedi. Vallahi yakalamış. Yakından git de çek bir arkasını. Gel paşam gel. Gitsene bir arkasından. Gideceğim. Aldı gidiyor vallahi. Kediler istemeyenler koysun, kediler ne işe yarıyormuş. Bunlar kediler olmasa Paşam fareler bizi yer. yakaladın bizim katili. Vallahi helal sana paşa. Aferin oğlum sana. Tavuğu yeni yakalamış. Kümesten çıktı arkadaşlar. Bizim Kümeste fareyi yakaladı. Kocaman fare. Paşam. Aferin sana be. Vallahi Kevser kocaman lan. kedi kadar var. Şu yavrular kadar var. Helal vallahi nasıl yakalamış, şaşırdım görünce lan. Paşam. Bir de bize gösterir gibi aldı geliyor. Sen tavukları yer misin? Çalma, kapımı çalarlar, kapımı işte öyle olur. Kaç tane tavuğu yedin, mahvettin tavukları. Bu muydu ki acaba? Kınağı da arıyor hayvanın da. Siz bekleyin hep burada. Hep bekleyin siz. Durdurdun mu? Bak çek şunu. Ağzını. Oo. Sosal.